Nangpipi, nangnepei. Non Rita Kramsapi ke nephan neso kali pu ne si ne pu rong lo. Nang kakur Rongpipi henlo nepei lo. La nang mun pile jo. Nang APHLC Women Wing non keklem, Rita Kramsapi anghoi along keklem abang akur Rongpipi. Nang nepei lo. Nang mun pile lo jo. Mo arnisi ne hem an san chorap pes nang dei. Nangphan na ekdom ke welcome lo mane, no, na chohang lo, vangvek nangpo ne hem. An san chorap pes nang dei. La nang mun pilo. Ne lo. Itum an cho pes nang dei. To, tongsekot pen pini puthot nanglilong kevang alamthe kara pen lo. Ilitum achatai pen nanglihin pen kopisi pudunpo. Non APHLC secretary, Women Wing a secretary, Kaku Rongpipi aphan ako arpu kebat ponthu labangso aputhak nanglihin pen kopisi Karbi Anglong arat atum aphan kepudunpo lapen kepachinidunpo, nanglihin pen lamthe si ningje tha to. Kelang arat atum kadokave hode ho APHLC aphan kardom pen, ne kelang arat atum aphan le kardom pilo kardom. Le la non APHLC, non la Rita Kramsapi akam adular non ne Kaku Rongpipi aphansi kebat pulo. Kumparsui lake ne ning kangsam pen alangphan kardom chipilo. Labangso alam aputhak ke neli inut alam, neli inut akamatha dam chipaklangpo. Lake ahok lo, mesen lo, kurvangthu lo. Lasi alang ke nepei lo. Netum APHLC an apei lo nang ke Kaku Rongpipi. Nepei ta nang lo. Ne Rita Kramsapi aphan nepei apok si kachekam. Bonta nepei kalidet apotsi alang netur kangphit lo. Lasi nang henlo ahok nepei nangdet aphan mathara, khei aphan mathara. Nang klem chepeduk non. Nang long rambeng ramphan do-oji. Ingsu arhang doji. Khei aphan karjapi, rat aphan karjapi, le putangte lake lahai pelama arambeng ramphan ke dopo, ingsu arhang ke dopo. Sita charsi lun nangji. Lasi nang charsi lun pulo tangte arnisi ke mo nang rat apei, khei apei cheman unji. Kechepeman unji aphansi neta ning aklong pen ne thang kalidet abang rong aso cho sita ning kachethe nang longsi dokoklo. Apotsi mo arnisi ke pei nang Kaku Rongpipi, ne nangso klenglo langdam pulo tangte, ne pirthe along pei kehang dorde nai abangphu lo ne. Itum ne arta penang an ahut pensi ne pei labangso pirthe pen ne tekanglo. Lasi ne pei hang dorde apot Kaku Rongpipi nang ke ne pei lo. Itum khei along dolo nang, neta nangphi kaita ne nangdodunji. Lapusi ne nangchoningrilo, ne YouTube pen sitame nangphan nanghanglo. Arnisi ke itum nangmunpi hala nangtheklonglo ke. Lahenlo, nangmunpilo. Nangmunpi ta Rongpipilo, ne mok chutu sopilo. Lapusi nang ke ne pei apoklo, itum khei along dolo nang, khei aphan arjapilo nang. Itum tribal akhei, tribal arat, labangso Sixth Schedule alongri, Sixth Schedule kapangtang pra itum, itum la 244 article chunchetik ke itum ke sang ta nangnelo. Pen itum ahokpet pen dolo nang. Pen nangdopo pu ne ning chethelo. Ning aklong pensi ne nangphan nangchepilo. Sita ison alam dolang. Sioi jangri ta so oraje keme o, charnam ju me o, ta Seng arlo kachihu. Non dak somindar arlo liso Karbi aso ejang piri taso aphan seng chethe. Tai jang piri taso ke aseng arlo kachiho. Sili somsi so Karbi aso iseng chethe pho. Tai jang bangri taso ke bang e-o kangpho. Lasi hala Rita aphan ta ning chethelo mati, mesen pu hoklo mati. Thekthe pu ta pupe na thek alangli. Aning arlo abangsi kali kalang mathadetlo. Chihu-ang ajat pinaklo. Sison kalidet nangji pusi ning aklong pen pai nangphan ke tovar nangcholangdinglo. Ne nangsopo aphan ta aning nangpaduk rinon. Khei rat aphan ta aning paduk rinon. Pen longri along karjap thepji aphan abangke ne nangchoningrilo. Lapusi Rita Kramsapi ason ne-o kangbup ning nangpaduk imekring pabuprup ke klemklelo pu abangsi nangphan nangkaku Rongpipi aphan ne ning chethelo. Lasi chenamlo itum khei along kedo nangji APHLC kapangtang nangji ke non nang pen ta inut anokbepi ason nangklanglo pusi neli ke ning chethelo. Lasi labangso anokbepi ke ahoklo itum no, pilema kangtang aphan kangsak aphan kethek aphan keri aphan ke kelang bang do. Dak ahoi doji amei doji. Lambai doji. Jo labangso an apong ke chepejok un, chepejok thek abangsi nokbepi manji. Titi ili Karbi arat, ili Karbi akhei anokbe chaibe do-an ke hako arni pen ta bangsi nangnamdet, bangsi nangbaidet, bang kaprek kaprek pen a policy abodhi pen ajok itum anokbe an ta bangsi nangcheraipi-etlo. Non Rita Kramsapi ta inut anokbepi ason pusi ning chethelo. Sita bangsi lata nangbaidetlo. Lasi bangsi nangnamdetlo. Lasi non abangke nangliphan abangke ning aklong pen bodi suri la kadokave pu chepachoi seroi pen de itum labangso APHLC pangtang pen itum arnisi angbong council itum dak kacherai long pen labangso Karbi Anglong keduk kesung ning arong bong apadoji aphan, labangso ilitum Karbi Anglong kemang ahemprek ilitum kepalongji aphan abangke lapu hai pen ilitum asik adang chiri ponpe akam amu chedamde le pu tangte Karbi Anglong ahemprek kelongji aphan ke helovingji apotsi la-ansi itum dothip charchakthip le pu tangte itum pleng unvekji lapen arnisi le arnisi ke nangta nokbepi manvekji. Itum Karbi aphurkimo mo along nangta nangmen dovekji. Arnisi nangphan nangchekimo veksi nangchekimo nangji. Lapusi chekimo longji aphansi netum la kadokave APHLC arat nomar ongdunglang. Arong tin ada pela a PS tin, pela homosti tin ta nomar dothiplang. Lake dothip apot nangning biri, neta nanglong kaiketa nangphi nangdodunji pinu. Lapusi itum APHLC along non nangkeklang nokbepi nangta inutlo. Lapusi la kadokave dak netum a PS hoi anta chokji pu saiselo. Lapusi itum labangke pela ning isipet pen kedoji aphansi nelihin menta nangbor-idunlo lapen dopo nangklem pemepo pusi ning chethelo. Lasi pini apor labangso kelang arat an atum aphan neli ning aklong alam chethanlo. Lasi la kadokave nanglitum kelang arat aphan neli ning aklong pen kardom nangchipilo. Kardom.